Khulumbai kha takhuk tei bukhukno, tini haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel takhuk tei bukhuksong. Tini norokni thani teibo nangkukmani kok Tripura nino share khainani phaikha, norok kwrwngwi tongdi. Tamo khai takhuk tei bukhuksong, je kaisa tabuk social media o viral wngwi tongmani, abo tamono sana naikha takhuk tei bukhuksong, norok bo sai manna. Je kaisa sabjani saklai rikha, 26 tarik o mas ni miya thangnai din, miya ni dino bo sikang saklai rikha, Tiprasa je tongnai town area o norok jottono jani jani para rogo thangbai di hinwi. A borok obo hai khe kok samani no buini bosongni yago khna kana, buini yago khna kakai buini bosong rok social media rogo, potrika rogo, news print rogo joto jaga no obono viral khailai kha takhuk tei bukhuksong. Hai khe takhuk tei bukhuksong, obono twino tini sana hinwi phaio. O borok sabo wngkha police super rok obono belai kheno guruttopurno ri rwtuk tongo. Obo hai atongko kok rok, mane fake rok sawi borokno sikrimani abo belai kheno chini bagwi bo chaya, borokni bagwi bo chaya. Tripura o to norok sai mano duita bosong, kaisa buini bosong, kaisa Tiprasa bosong bai wanjwi bosong hinwi khopjagwi tongo. Obo kaisa communal hai kok wngwi thango. Obo hai sanai rokni bagwino ang sanai takhuk tei bukhuksong, belai abo ang bo selengkha, obo hai khe je borok sanai tei bo se share khaidi hinwi saklai rio. Ang norokno o audio anaro kwbangma borok rohorkha. Hwnkhe sabo wngkha abo Gondasora side ni de wngkha, sabo wngkha Gondasora o borok obo hai samung sitra khailainai hinwi sotorko khai ribaio. Obono twiwi belai kheno phatarni borok phainai chini Tripura o borokni khunju o kwlai kha kai viral khai tongkha. Abono twi tabuk police rok yago bo kwlai kha, hwnkhe abo sabo saka rutuklai tongo takhuk tei bukhuksong. Hwnkhe aboni bagwino tini ang o borok sabo jesa phano to chini kung bara no wngkha na, hoito ang o video no sramya hinwi tongmani, kintu sramnani baidho ma wngkha. Chini borok obo hai sak sak ni yakung no sak sak no tangkhlaiwi phas rimani obo belai chaya. O audio no norokno ang khna riya hinmani khna risino kisisa norok khwnai naidi. Aboni pore ang paithago norokno sukrubui sanai. Hello guys, jotono khwnabaidi. Agartala o je wansa, Tripura tongnai rok jotono, je kam khai tongnai rok, chakri khainai rok jotono kaham khe hoja khe tongbaidi. Yang khe 26 tarikni simi chwng oro judo cholina wngwi tongo Gondasora o twisa o, Gonda twisa o. Aboni bagwi norok je kam khainai rok, je chakri bakri khainai rok Agartala Tripura ba Riyang ba Debbarma, jesa phano wngtho, jesa jati phano wngtho, bukung bara sob je jotono nogo thangbaidi, yang khe wansa rok bai oro lama kasugwi tokthai butharjagano, aboni bagwi norokno message khaio, jotono share khaidi o kokno, norok jotono khwnabaidi do. Khwna khwna takhuk tei bukhuksong, norok nubo nuk khana potrika rogo kwbangma viral wng tongmani, abo joto potrika swinai Agartala o borok jotono obo hai khe swikha. Borokni swimani kai je town area, jemon Dharmanagar, obo hai Teliamura, Khowai, Ripur, Agartala, Sabrum, je city hai area o, Bishalgarh area hai rogo chini Tiprasa baksa bangni pori tongnai ba job khai tongnai rok, kwbangma nok bara tongwi tongnai rok bo tongo, tei jani jani nok bo tongo. Jekunu ranga rok no kai bising rogo chini Tiprasa rok tanjaknai ba butharjaknai hinwi bo borok obo hai kai kaisa message sarogwi rikha. Aboni bagwino tabuk obo sabo saka cyber crime rok rutugwi tongo abono takhuk tei bukhuksong. Hwnkhe obo hai jesa phano cheng chengra kok rok social media rogo upload ta khaidi. Ang norok Tiprasa rokni bagwi jotoni bagwino sao takhuk tei bukhuksong. Belai norok nijeno phasinai, obo hai bul samung jibon phan ta khaidi. Kwbangma chini borok rok phekjaknai manwi rok chawi kok kotor kotor rok sanai. Social media rogo nang nungya kok leaders rokno sak nangya khai kok samani rok, bubagrano sak nangya khai kok samani rok, obo bo belai no chaya nukjago. Haikhe o hai rokno twi bo kwbangma borok rok naikha kai case khaiwi rutugwi tikhlai mano. Aboni bagwino norok sotorko tongdi takhuk tei bukhuksong. Ang o video no sramnani muchungya, tini baidho wngwi se ma sram phai takhuk tei bukhuksong. Norok sotorko tongdi, kaham tongdi, hamjakmung ri tongdi. Haikhe ani o video no norok hamjagwi tongkhai share khaidi, tei like, subscribe tei bell icon no kisa click khai ridi. Tei support khai tongma bagwi norok jotono no khulumo. Obo haikhe no logi ri tongdi. Ang tini kunu video rok sramnani muhurto kwrwi, tamo khai kisa ani bo samung busy ba. Haikhe norok bai daily no duita tinta rok video saroknani somoi kwrwi, norok nakardi. Ang je kunu je somoyo somoi mankha khai norok bai ang phai kwrwng phainai, kok rok sapainai, nangkugwi tongkhai kok sanai tei norokno ani phone number rok rijak, a phone number o norok call khaidi, je kunu samung nangkhai kaham hamya norok ano saklai mano takhuk tei bukhuksong. Aboni bagwino ang norokno description o bo number rijak, ani phone number, WhatsApp number, norok aro call bo khai mano, WhatsApp tei bo khai mano. Haikhe takhuk tei bukhuksong norok kaham kwrwng rokni susto tongdi, jibono phano obo hai kok rok chaya kok rok ta sadi, comments rogo bo hamya comments rok ta khaidi, hamya comments phano khaidi, khai phano belai laiwi comment hamya khaimani bo chaya nukjago. Khorsa borok ani video rwnani nai naiya saimanya, tamo channel, channel ni bumung bo saya, sudu subscribe rok simi sano, obo hai khai kaisa comments khai paio. O takhukno ang sanai, nwng ani video jephru phano chalok hakaino ani channel ni bumung, ani bumung saklaiino ang chengo. Ani channel, YouTube channel bumung tabuk sai saliya, bwskango saklai kha, puila simi paithak jora nai hakaino sinai. Haikhe norok nang chaitok di kok rokno, hai bujiya no comments rok khaiya kai abo bai sakno chaya o klai thango. Haikhe aswkno wng sido tabuk tei buksong, jotono no khulumbai kha.